Mihem hi khatvei kithi soh kei ding. Chuteng le thutanna um ding ti ahi. Tuna i sopite niu, Lulun le Lalal jong hi Pathen in mihem khatvei thi ding ati pa chu amani chunga ana lhung ahitan. I lunghempi uvin ima i lo thei pouvin. Athi dan hon vang lunglhai aumpoi, puna aum e. Dammo veiset ahipon, gari accident na jong ahipon. I gal hilou beh khat in gal bol a, ei bol a, ei thau ahi. Ka gel a hile, i sopiteu hin, nangho nahi tiuvin, hiche nabol jeh uvin kalung ahang e, beh hi tiu hen lang hile, alunghan nau ajeh beh chu kihe le, thoidam thei ahi. Ipi alunghan nau ham jong kihelou, ipi angaito ham jong kihelou. Meitei te thi banga gal khoh lai tah a, amaho hung kipan kit uva hichan a pan ana lah pau hi. Hoitah a gel a hile Christian khat a din vang, keima mimal tah in jong aval behseh e ti hi kaphongdoh nom e. Ipi jeh ham iti ahile, eihon amaho ichou nau, amaho iga bulu nau, amaho kho iga hal nau, amaho kho iga tha, amaho iga bulu imacha umlou ahi. Amaho jong anbol, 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 inphin, inphin, inphin jeng uva, kum hichan eiphin doh lou u. Eiho hin kidou, kidou ta chu kithoh, kithoh, kithoh a, tua jong ithoh nalai u ahi. Hoitah a gel a hile, Manipur a dinga thinglhang mi cheh khatna, anina Christian cheh kihi nalai, athumna a kicheng hel pen, acheng khom pen kihi nalai. Nomni dani a jong akivilto ding, hahsat genthei neo chilum malcha kithahto ding ihi nalai uvin. Ahivangin eiho kinepna toh abang tapon, pulou helouvin gal ihin bolkhum tauvin. Tuna inaote niu, iloite niu, isopite niu jong hi, amaho that ding le man dinga akho uva agam uva gache u ahipon, akho le agam angana chu ahung kaplih u ahin, Pathen in ahet ahi. Hichun tuchan in kavetna hile, eihon amaho chunga gal ibolnau aumpon, Pathen mitmu a them ichang uve ti kaphongdoh nom e. Hijeh chun ahatlou tobang in kilang jongleu hen, Pathen masanga them ichan nau pa jong geldoh u hitin. Chule, ipi dinga hiche chunga gal ahin bol u ahidem ti hi kalunga kagel a hile, masang lai, gollhan lai in, khosung khat a nungah hoi khat aum ahile, akhosung gollhang jouse jong ahuh. Apam langa pat a mi hung kon a, nungah nu chu chante agot le, akho kho a kinah kidal ana um ji tobang thusim ahi. Igam ichennau Pathen eipeh ho hi ahoi in, gamga ahoi in, mol le lhang ahoi in, amaho khu aga ken hiuvin, eiho hi ken hiu, jang hiu, ichennau anom a nom ahi. Le igam le igou jong hi aduchat u hinte ti jong kangaidan in aum e. Politics lang iga vetna hile, Central Government in ipi ham khat hi eigonpeh u um hidinga aginmo uva, hiche suboi dia gon hon jong kihe talou. Ipi mong mong agel u tam hi akihe thei tapon. Ipi hile, hichan hi hung tauve. Khangdong tuna hung kikhom ho jousen, khatna Pathen ngailu uvin lang, Pathen thu nung uvin lang, nanu napa thu nung uvin lang, anina nagam nagu jong ngailu uvin, ti hi tunia isopite ni, athite ni a kona iseidoh nom u chu ahi. Kachaina dinga, ijo abula kasei, Bible a chun, Hebrai langa chun, khatvei ithi diu thutanna um ding ati ahi. Tunin chate naote loi le pai hung khom ho jouse jong, abang loi twi a thi ding, abang loi gal a thi ding, abang loi dammo veiset a thi ding, ithi soh kei diu ahi. Tuni inaote niu hi pengthah hinam, pengthah lou ham kahepoi. Pathen lacha khat kahina a, amani athi toh kilhon in eiho khatvei ithi thei u ahi. Hijeh chun Pathen toh ikikah u jong lunglhai um hinam ti jong hi igeldoh diu, achaina pen a kahin sei le pan tin. Tuhin isopite neo ngailutna, lunghemna vetsahna in lamkai hon kithopi uvin lang. Candle ho, ipi ipi ho chu hin bol leu chun pan tin. Taona khat hin nei nge o. Sin, i candle hi ama langa in hung tung leu hen tia temna kahin nei hi e. Tun ding. Hoitabang candle neilou um a le, kiphat lam lou hel in chulanga hin hung kilah leu chun tia kahin hetsah ahi e. Candle lighting hi ahung kichai phat le ahoulimna nei dingin KKL te kigingsan ana um uvin lang. Aban le ahin jui dingin Kuki Women Human Rights ho chu ahin hetsah e. Min nang hin lamkai o. Alai a jong chun tung uvin lang, anoi a jong tung uvin lang. Akat talou hi a. Mara jong chun tung leu chun. Alai langa jong tung u te o, neo khat hi, lima jong vet lomna dingin na. Alai lang langa. Candle lighting kichai chai le hin speech um ding ahin, KKL General Headquarter a kona. Che kichai phat chule koi tabang thusei nom aum a le, mipi langa kon hihen lang, civil society langa kon hijongle kihong in tin, che kichai le, eimi langa lasa them, Pu Lienthang Kipgen, le Pu actor. Ahung nalai in, alai la a, alai la a. Sopite nu. Ngailut jal a hung kalson sese KK minin chibai kahin bol nahi. Tuni vangset umtah le, ginchat umlou tah, sopite nun, eidalhah chung uva hin, iboncha mipun soh kei uvin. Hichun, ahinla, amani thi hin, eiho nampi sunga, kitona le, mabana igam huhna, ahina ding machal bena hung hihen lang. Chuphat le, hiche, pun soh kei uvin ahinla. Tua kasei bang chun, amani thi hi, inampi a diuvin, kitona, hatna, chule, eiho sung kah hin, mabana ichai ve nau hung hi ti tuni kahin sei nom in, chomcha kasei ding chu, chukit le tuni KSO ten tabang program iman u hi, amun a hin eiho jouse, mi jouse chi jou hiuvin. Hichun tuni amaho, ama sopite nu kivui ding tan. Amun a ihung e ti, in gel tin amaho chunga hin kipa thu avel in kahin sei, san sei tan kipah e. Kit phat le imit ha kit u te o. Ana ding jang soh kei u tin, lungthim a taona amani a din ana nei u te. Vangsetna ho itu teng ule hin, ana molimsa ho geldohna dingin candle lighting ho tah le taona manna kineo neo ho hi ahung kigong jin. Hicho hi kiging thei jong ahipoi na. Urgent tah a thilsoh ahi jeh in, ima jouse kigong jouse jong hi akin akin a hung kigong ji ahin, gamdang a khun last minute a kihetsah hijongle mi tamtah akisukhom jin. Kei kache lou le ti khat kho kinei in mi gam a um a kihi jeh in. Ahivangin tulai, tua i umna mun u hi chu eiho gam ngel ngel ahi in. Eiho hi ka gam a um ti, direct a affect lou tin kinopsahna ti ding ham khat hi i nei jiuvin. Hiche hi phamo kisah in. Keima mimal a kasei hi, my personal opinion ahi hiche vang hi. Khat le khat kingansei to louvin hiche tobang thilgon te ho hi ahung kinei phat ahile, ajah pha chan kihetsah son jiu hitin atam thei chan pen in kikhom khom ji leu hen tia deisahna kahin sei ahi in. Ajeh chu democratic government ihiuvin na eiho hi. So in democracy, number matters. Number matters hi atheng theng a sei dinga chu. I kivaipoh dan uvin, i kivaipoh dan uva jong chu atam tam te chun gal ajo, atam tam te chun election gai te ahi ji uvin. Hiche tobang thil te ho hi ahung kigon phat ahile, akoi akoi, ate akhang alen aneo kahepon, ibonchauvin gelkhoh jiu hitin, amun phat, aphat kipe hin lah utin, amun kipe toh hin dal cheh ute tia deisahna neitah a, tunia hung khom jouse kahin tepna ahi e. Amasapen in, KSO Headquarter min in, nabon un chibai. Kei kahile, kamin hi Job Mantung Zou ahin, tuletua hi KSO Headquarter a hi Assistant Information Secretary katu ahin. Tuna kasei nom chu hile, sopi Paominlou Haolai toh sopi Lenlalsitlou, amani Mulam Bangkhoa ambush jia tohsetna, vangsetna ito jiuvin, amani tuni hon chu candlelight vigil ibol uvin, adeh dia sopi Paominlou hi, kei toh hung galjam kahin tua kachenna khotha, apat a half kilometer ahi, Haijang Vangkhoa hi ama cheng ahin, ama tuni hi, amani hi, CoTU ten tuni hi Phaijang Vangkho Martyrs Park a hi amani lungdamsa kivui jou ahitan. Keiho jinga hi, keiho area jong hi ama sopi Paominlou condolence kabol ding ahi ti jong kahin sei nom in, aban le KSO Headquarter in amani in eidalha na chung uva condolence message kahin sei nom in, chule jing jong le hi Inpi meeting, aban le chua Churachandpur district sunga haosa hile, aban le Kuki CSO sunga headquarter jouse hi emergency meeting kinei ahin, chua hi next step ipi kila ding ham ti chu jing le hi decision khat chu hung pot ding kagincha in, ahi chu jing le pung 11 le um ding ahin, KIM Secretariat a hi, ahi chu nga hat utin, ahi chu kahin hetsah nom na chu hung ding kahin. Lai um, i um thipchara condolence service i bol chu. Ana mo de ta chu pai sap te lo. I thin ka lai chu. Na, i kam i tu, i hu, i bo chu. Yo, mi ka mai chu, mi, i ka tha go, mi, i mat go lo chu. Lai ta dum ta chu. Ong a pa na chu. Kei ko la ngem khen lo chu. Ai piu le. Supi ngai ta kei ni na. Tang ta ki nam pia dia. Ai go phal kei ni din. Amani phatna kin laiya KSO Churachandpur te na bol, a bol pau. We shall overcome this. Okay. Okay, one. Okay, one second. We shall overcome. Na, kena one, two, three. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday.